InsyaAllah kita akan teruskan sesi yang kedua ini, jadi pelajaran hari ini Al-Kabair, dosa-dosa besar. Dan harap-harap ayat-ayat Quran khasnya dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam amnya berkaitan dengan dosa yang ke-19 ini, yakni minum minuman yang memabukkan, diambil berat oleh kita. Walaupun tentunya ulama berbeza pendapat dalam memahami hadis-hadis yang berkaitan dengan larangan mengambil barang-barang terlarang bagi menghilangkan kewarasan akal fikiran, sama ada berupa minuman ataupun ganja ataupun dadah dan lain sebagainya, sama ada hadis itu hadis hukum ataupun hadis itu hadis tarhib. Hadis tarhib, contoh umpamanya dalam larangan minum arak ini, bukankah banyak hadis-hadis yang sangat menakutkan bila kita fahami dari segi hukum, lebih lagi bila kita fahami dari segi hukum, ya. Sebagai contoh umpamanya dalam muka surat yang ke mana ya? Muka surat yang ke-185 umpamanya. Ini sebagai contoh lah. Muka surat yang ke-185, hadis yang kedua itu, hadis yang berbunyi man syariba al-khamra mumyisa asbaha musyrika mumsia, man syaribal khamra mumsia asbaha musyrikan wa man syaribaha musbihar amsa musyrika. Sesiapa yang meminum arak pada petang hari, maka pagi harinya ia boleh menjadi musyrik, dan sesiapa yang meminum pagi harinya, dia petang hari akan menjadi musyrik. Hadis-hadis seperti inilah yang saya tadi, ulama berbeza dalam memahaminya. Adakah hadis-hadis ini termasuk hadis-hadis hukum, atau hadis ini termasuk hadis tarhib? Jika ia difahami sebagai hadis hukum, maka seseorang menjadi musyrik dengan sebab meminum arak, dengan sebab mabuk. Ima mabuk karena minuman, wa ima mabuk kerana ganja dan sebagainya. Itu jika hadis ini difahami sebagai hadis hukum. Hukumnya dah musyrik dah. Dan musyrik termasuk dosa yang sangat besar, dosa besar. Tapi jika hadis ini difahami sebagai hadis tarhib, mana hadis yang menimbulkan rasa takut kepada sesiapa yang hendak melanggarnya, supaya orang menjauhinya. Memang dosanya dosa besar, sehingga kerana besarnya dosa bagi mereka yang melanggarnya disamakan dengan dosa orang yang musyrik.
Apapun pandangannya imam hadis ini sebagai hadis tarhib atau hadis hukum, yang pasti ulama sepakat bahawa dosa orang yang mabuk atau melakukan perbuatan hingga menyebabkan hilangnya kewarasan akal fikiran merupakan dosa yang sangat besar. Sehingga kan Rasul SAW sendiri, coba kalau kita fahami hadis ini sebagai hadis hukum jemaah sekalian, mungkin payah kita hendak mengamalkannya. Contoh, baik Nabi melarang kita melawat, menziarahi orang yang sakit kerana mabuk, sakit kerana ketagih arak, sakit karena ganja, sakit. Kan ada larangannya. Nabi melarang kita melawatnya ketika dia sakit. Bahkan Nabi melarangnya memberi salam kepada mereka. Coba, la ta'udu syarabal khamri idza maradu. Jangan kamu lawat orang yang peminum arak ini apabila mereka sakit. Biarkan saja. Coba, itu kan. Kalau hadis ini kita sebagai hadis hukum, maknanya mengalaminya adalah satu kesalahan, sebab Nabi larang. Tapi ulama ada yang memahaminya, melihatnya ini bukan hadis hukum, tapi hadis tarhib. Hadis yang tujuannya supaya umat Islam khasnya menjauhi larangan ini, karena betapa besar dosa dosanya apabila dia melakukannya. Sehingga bila sakit pun Nabi larang kita melawatnya. Jadi kalau dia sebagai hadis tarhib, melawatnya boleh, bahkan ialah karena orang sakit. Sakit apa? Jadi mana pusat-pusat pemulihan tak boleh ada lah. Melawat pun tak boleh. Ini kan pula buat pusat serenti. Apa serenti namanya? Serenti lagi tak boleh lah. Mengasihi mereka, rumah pengasih. Lagi tak boleh. Lagi tak boleh sebab bagaimana? Sakit biarnya lah. Biarkan aja. Sebab itu nampak jumhur yang lebih memahami, lebih banyak yang memahami hadis ini bukan hadis hukum hakam. Makna kita tidak boleh melihat hadis ini sebagai ketetapan hukum. Sakit jangan lawat, sakit jangan lawat, sakit biarkan. Itu benar hadis hukum. Tapi hadis ini hadis targhib, nak memberikan timbul rasa takut. Jangan kamu dekati, jangan sekali, dosanya sangat besar. Sehingga kerana besarnya dosa yang kamu lakukan, bila kamu langgar, bila kamu sakit pun, aku larang umatku yang lain untuk menziarah kamu. Hingga peringkat begitu sekali lah. So nak tunjuk dosanya sangat besar. Saya fikir lebih bijaksana apabila kita memahami hadis-hadis seperti ini sebagai hadis tarhib, bukan hadis hukum hakam. Bukan hadis hukum hakam. Itulah artinya bolehlah dirawatnya, bahkan memang disuruh kan merasa sakit dirawatnya, dipulihkan. Tetapi ketika kita sedang memberi harapan kepada mereka untuk sembuh, memberi harapan pada mereka untuk pulih, memberi harapan pada mereka untuk dapat pengampunan, rojak dipanggil rojak. Jangan lupa pada masa yang sama kita juga masukkan dalam hati mereka takut, karena dosa yang mereka lakukan sangat besar. Sehingga kan Nabi melarang kita sebenarnya, kalau perlu kita katakan, sebenarnya dosa kamu ini sangat besar, sebab itu taubat kamu kena bersungguh-sungguh. Kalau ikutkan hadis Nabi, kami ini tak boleh merawat kamu. Jangankan merawat, nak ziarah pun tak boleh. Jangan ziarah, nak bagi salam pun kamu ni tak layak dapat salam. Kamu kena faham itu dosa kamu sangat besar. Tapi Nabi benar bersabda dalam hadis yang lain pula, bahwasanya orang yang saling menyayangi, Allah akan menyayanginya. Orang yang tidak menyayangi sesama sendiri, Allah malaikat tidak akan menyayanginya. Jadi kerana kami ini sama Muslim, masih sayang pada kamu, kami datang ini ingin memberi harapan kepada kamu. Tapi jangan lupa, kami juga mesti tanamkan rasa takut akan balasan Allah jika kamu tidak bersungguh-sungguh bertaubat. Sebab dosa kamu ini sebenarnya melayakkan kamu, menghilangkan kelayakan kamu untuk dirawat.
Dosa besar yang kamu lakukan ini menghilangkan kelayakan kamu untuk dirawat, menghilangkan kelayakan kamu untuk diziarah, dilawat, melayakkan diri kamu untuk dapat salam pun tak boleh. Jadi akhirnya mungkin timbul dalam mereka yang dipulihkan ni ada roja, khauf, roja, khauf, khauf, roja. Harapan, takut, takut, harap, takut, harap. Dan ini bagus sekali. Bila dalam hati seseorang ni ada dua harapan, dua sifat ini bersamaan dalam satu masa, subhanallah, tiada ganjarannya melainkan surga apabila ia dapat mengekalkan dua sifat ini di dalam hatinya. Begitulah hadis-hadis seperti ini. Sebab kalau kita tidak berhati-hati jamaah sekalian memahami hadis-hadis seperti ini, ya Masya Allah, nanti itulah, kau jangan bagi salam, dia itu bekas penagih. Jangan tak jadi. Tak jadi Ustaz. Dia sedang sakit ternak tu, tak payah lawat, Nabi larang. Dalilnya betul, makin istidlalnya kurang tepat gitulah. Kan? Hadisnya betul tapi istidlal kurang tepat. Istijah maknanya menjadikan hadis tadi sebagai dalil untuk melakukan itu yang kurang tepat. Dan ada satu syair jamaah sekalian, di hujung tu ada syair yang sangat menarik sekali ya. Walaupun bukan hadis Nabi tapi dia sangat menarik. Saya suka sekali syair ini ya. Sebagai panduan lah ya. Qul liman ya'kulul hashishah jahlan ista fi akliha bi akbahi aisyah. Katakanlah kepada orang yang mengisap ganja. Hashishah itu mana sesuatu yang memabukkan, bukan makan ganja, hisap ganja lah. Hashishah itu mana sesuatu yang memabukkan, berupa daun ke, pokok ke, apa ya, ganja lah. Hashishah nama dia. Katakan, bagi tahu kepada orang yang makan atau minum atau mengisap ganja ini, jahlan, bodoh. Katakan begitu, bodoh. Betapa tidak, ista fi akliha bi akbahi aisyah. Sebenarnya engkau sedang mensia-siakan hidupmu dengan cara yang bodoh. Akbah itu caranya bodoh. Kamu telah mensia-siakan hidup dengan cara yang bodoh. Bodoh sungguh. Qimatul mar'i jauhar, falimadha ya akhal jahli bi'atahu bihasisah. Bukankah nilai diri seseorang itu sama seperti mutiara yang berharga? Kenapa pula engkau menjualnya dengan beberapa helai daun hashisah? Nilai dirimu sangat berharga di sisi Allah. Kenapa kamu jual hanya dengan sehelai daun ganja? Bodoh, bodoh, bodoh. Kata penyair, kata penyair, bukan kata saya. Jadi elok kena tulis ini, jadi kaligrafi yang besar-besar. Qul liman ya'kulul hashisata jahla ista fi aqliha bi akhwari 'aisyah. Qimatul mar'i jauhar, falimadha ya akhal jahli bi'atahu bi hasisah. Kan? Ya, sangat rugi ya. Sangat rugi. Nilai diri kita di sisi Allah ni sangat mulia. Jadi khalifahnya, menjadi penghuni surga, tiba-tiba dihancurkan hanya dengan 3 helai daun ganja. Kan sangat sia-sia ya. Sebodoh-bodoh, jahlun. Baik, jadi selebihnya tolong dibaca, pelajari sendiri. Jadi terus sahajalah hari ini kita akan pelajari dosa yang ke-20. Dosa besar yang ke-20. Kalau dosa yang ke-19 yakni dosa kaki botol, dosa yang ke-20 ini yakni apa? Tai judi. Untuk judi tai kan? Tai judi. Lain. Kalau botol, kaki botol. Yang itu tai judi.
Tai judi. Elok terlebih dahulu kita baca ayatnya sebelum kita uraikan. Ya, insya-Allah lah. Coba kita uraikan sejelas-jelasnya apakah yang dimaksud judi ini, apakah yang dimaksud khimar ini, apa yang dimaksud maisir ini, mana yang judi, mana yang tidak, adakah setiap apa yang kita terima itu sebagai judi seperti walaupun ia sebagai hadiah atau mungkin cabutan betuah, lucky draw, adakah ini dikira judi atau mungkin ya apa sajalah dan lain sebagainya. Ini coba kita jelaskan nanti, tapi elok kita baca ayatnya dahulu sebagai garis panduan. Garis panduannya yakni surah Al-Maidah ayat yang ke-90 dan 91. Al-Maidah 90 dan 91. Jadi kita baca terlebih dahulu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu asy-syaitanu an yuqi'a bainakumul 'adawata wal baghdha'u fil khamr wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillahi wa 'anis shalah fahal antum muntahun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, innamal khamru, hanya sanya al-khamr wal maisir dan judi, wal ansabu dan berhala, patung-patung berhala, wal azlamu dan tenung nasib, rijsu min amali syaitan, kotoran najis daripada perbuatan syaitan. Fajtanibuhu, maka jauhi oleh kamu akan dia, la'allakum tuflihun, supaya kamu berjaya dunia akhirat. Innama yuridu syaitanu, hanya saja syaitan itu menghendaki ayyuqi'a bainakumul adawah, nak menimbulkan di antara kamu permusuhan, wal baghdha dan kebencian, fil khamri dengan sebab khamr, wal maisir dan judi, wa yasuddakum an dzikrillah, dan setan hendak menghalang kamu daripada mengingati Allah, wa anis shalah dan salat. Fahal antum muntahun, maka tidakkah kamu orang-orang yang mau berhenti? Berhentilah. Dalam dua ayat di atas Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan sifat judi dan lain-lain dengan sifat judi, arak dan empat sifat itulah, empat perkara inilah: arak, judi, tenung nasib dan berhala ini. Allah beri sifat dengan sifat yang menyebabkan setiap insan ini memiliki iman yang haki sekecil apapun dalam hatinya supaya ia berhenti. Ayat ini ditujukan kepada mereka yang beriman, tak kira sekecil dan selemah apapun imannya, supaya menghentikan empat perbuatan yang Allah sebut tadi.
Kerana dalam 4 perkara yang disebutkan tadi mempunyai madarat yang Allah sendiri jelaskan di dalamnya. Patutlah selepas ayat ini turun, ketika ayat ini turun dan diterima oleh Nabi SAW, disampaikan para sahabat, ketika Allah bertanya pada mereka, fahal antum muntahun, fahal antum muntahun, fahal antum muntahun, adakah kamu tidak mau berhenti? Berhentilah kamu berhenti. Sahabat serentak menjawab, intahaina, intahaina, intahaina. Kami berhenti ya Allah, kami berhenti ya Allah. Dia tak akan tunggu-tunggu, tak ada istilahnya. Kami berhenti ya Allah, tapi pelan-pelan le, mana boleh. Sikit-sikit le. Tak ada. Jamaah sekalian, ada formula yang perlu kita fahami ya. Dalam agama ini ada perintah. Dalam agama ada larangan. Perintah dan larangan, amar dan nahi. Bila kita berhadapan dengan perintah, ada kaidah dia. Kaidah dia, Quran bagi tahu, fattaqullaha mastata'tum. Takwa oleh kamu akan Allah ikut kadar kemampuan kamu. Ikut istita'ah kita. Ini bila kita berhadapan dengan perintah. Usul fiqh, dalil usul fiqh, kaidah usul fiqh mengatakan ma la yudraku kulluh la yutraku kulluhu. Mana-mana perintah yang kita tak mampu melakukan semuanya, jangan tinggal semuanya. Ada faham kah? Ada faham kah? Mana-mana suruhan yang kita tak mampu buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Yalah, kalau boleh perintah itu kita buat 100% kan. Kalau boleh 100% perintah itu. Masalahnya kadar kemampuan kita hanya mampu buat 40% sebanyak. Hanya mampu buat pada masa itulah. Keupayaan kita hanya mampu melakukan 60%. Ya 60% itulah. Apa yang 40%? Yang 40% belum boleh? Belum lah. Ini bila perintah. Berhadapan dengan perintah, buat ikut keadaan kemampuan. Apa yang kita tak boleh buat semuanya, jangan tinggal semuanya. Sebab apa yang Allah suruh pasti ada manfaat di sebaliknya. Kalau kita tak dapat manfaat 100%, mungkin kita mendapat manfaat 50%. Mungkin mendapat manfaat 40%. Kaidahnya senang. Tapi bila kita berhadapan dengan larangan, nawahi, larangan. Bila larangan, kita tak boleh menggunakan kaidah macam tadi. Buatlah ikut kadar kemampuan. Rasa-rasa tak mampu, ya tinggal dahulu mana yang mampu tinggal. Tak boleh. Bila larangan, kita jangan sekali-kali melakukannya, walaupun 1%. Apa sebab? Sebab larangan Allah semuanya madarat. Tidak ada manfaat di sebalik larangan bila kita melanggarnya. Apa yang Allah larang, pasti ianya ada madarat. Sebab itu kita tidak boleh mengambil madarat walaupun sikit. Ini bermakna bila berhadapan dengan larangan, datang berhenti 100% waktu itu juga. Tidak ada istilahnya makan masa sikit-sikit. Tak boleh. Terus tinggal habis. Itulah. So itu sahabat, bila turun ayat ini, fahal antum muntahun, fahal antum muntahun. Adakah kamu nak berhenti daripada arak, judi dan seterusnya? Sebab 4 tadi sebut kan, satunya judi. Masa itu jamaah sekalian, ramai sahabat yang sebenarnya masih tengah-tengah istiqamah tu. Setengah mereka masih istiqamah. Setengah mereka belum boleh nak tinggalkan habit judi dan minum arak ni. Tapi kerana Allah kata, ingat arak ini gini, ada kamu intahina. Dia tak akan, ya Allah boleh tak ini penguatkuasaan dia tangguh sikit ke? Tak ada. Ini kalau agama. Jadi larangan tinggal 100%, tidak ada makan masa, tak ada. Kalau perintah mungkin ikut kadar kemampuan.
Dan kadar kemampuan kita ini bukan kita yang menilai, ya, Allah yang menilai. Jangan pula umpamanya, ya Allah, saya buat ni ikut kadar kemampuan lah, yang lebih-lebih saya tak mampu lah. Mungkin kita kata yang lebih-lebih saya tak mampu, tapi Allah Maha tahu yang kita mampu buat lebih. Itu apa perbezaan dia. Jadi jangan gunakan istilah mastata'tu ikut kadar kemampuan bila berhadapan dengan larangan. Larangan bila tahu itu dilarang, terus tinggal waktu itu juga. Tidak boleh sikit. Tapi perintah, buatlah ikut kadar kemampuan. Mana-mana perintah yang kita tak mampu buat semuanya, jangan tinggal ke semuanya. Tak mampu buat 100%, ya jangan tinggal 100%. Larangan 100%. Tak boleh ambil walaupun sikit. Itu kaidah agama. Kaidah agama. Jadi istita'ah itu kena jangan salah guna istilah. Sifat-sifat yang Allah sebutkan, ya, di dalam 4 perkara yang dilarang oleh Allah dalam ayat tadi, satu di antaranya judi. Yang pertama, tengok sifat yang disebutkan. Boleh di underline lah, bagi tanda aja. Yang pertama, Allah bagi sifat perbuatan, 4 perbuatan satu dan judi itu ialah rijsun. Itu yang pertama. Alasan kenapa Allah haramkan judi. Di samping arak, tenung nasib dan berhala itu. Karena tajuk kita jaduk judi, jadi judilah. Rijsun. Rijsun itu ya mas sekalian, makna asal rijsun, minta maaf ya, makna asal, satu di antara makna asal rijsun, yakni kotoran manusia, najis manusia. Itu rijsun. Kita biasa ya jamaah sekalian, kalau umpamanya kita bawa kereta atau berjalan di jalan, kemudian umpamanya ada tai kucing. Itu biasa kan? Oh, tai kucing pula. Tai ayam. Biasa tu. Tai cicak. Biasa dalam masjid. Allah, banyak tai cicak masjid. Tapi bila tiba-tiba jumpa di dalam masjid tai anak Adam, lain. Tahap kejijikan tu lain. Jalan, tiba-tiba di tepi jalan tu adalah katalah bangkai kucing kena langgar. Biasa kan? Bangkai anjing. Biasa kan? Tapi bila ada umpamanya jenazah yang belum dah 3 hari, lari lintang pokang kita. Kita ini sebenarnya bukan sekadar lebih menjijikkan kotorannya, tapi juga lebih menimbulkan rasa takut mayatnya. Tak tahulah. Malam hari katalah balik rumah pukul 12 ke pukul 3, kemudian adalah tepi jalan mungkin kucing kena langgar ke bangkai anjing ke, insya-Allah tak takutlah. Allah, anjing siapa langgar anjing tu. Tapi coba di situ ada hamba Allah yang lari kita. Rijsun itu mana kotoran yang paling menjijikkan. Bau busuk dan menjijikkan. Itu rijsun. Merujuk pada kotoran manusia yang punya aroma yang sangat busuk, yang mereka menjijikkan pada semua orang. Kalau saya boleh gunakan istilah yang lebih sedikit lah, istilah menjijikkan ni sebetulnya bersifat subjektif kan. Menjijikkan tu kan subjektif. Bagi A, B, C jijik, bagi D, C, E, F, G mungkin tidak. Tapi rijsun sebenarnya sesuatu yang menjijikkan, yang sifatnya objektif. Maknanya semua orang pasti jijik, gitulah. Sebab itu istilah jijik sebenarnya tak begitu tepat, sebab jijik ini terlalu subjektif. Sedangkan rijsun ini sifat menjijikkannya ini bersifat objektif. Artinya setiap orang pasti jijik. Itu satu sifatnya. Yang kedua, judi diberi sifat oleh Allah sebagai min amalis syaitan, daripada perbuatan syaitan. Tadi sebutkan tu, rijsun min amalis syaitan. Itu sifat kedua, perbuatan setan. Waliyadzubillah tsumma na'udzubillah. Setan tak buat, lalu suruh kita buat, itu pun kita tak boleh buat. Kan, setan tak buat, tapi setan suruh kita buat, itu pun kita tak boleh buat. Ini kan pula setan buat dan suruh kita buat, lagi tak boleh. Saya tidak tahu jamaah sekalian, di dalam kitab yang setakat ini saya pelajarilah, wallahu alam mungkin banyak yang saya belum tahu, tapi setakat yang saya tahulah,
dalam kitab yang berkaitan dengan syaitan, al-jin wa syaitan ni, tak ada pun dalam masyarakat setan ni bunuh anak ni, tak ada. Tak ada. Dalam masyarakat jin, bunuh anak tu tak ada. Mana bila jin punya anak, tak adalah anaknya dibunuh. Kurang asam engkau anak, kurang hancur. Tak ada. Buang anak tu tak ada dalam masyarakat jin. Dalam masyarakat jin tak ada buang anak. Kan? Dalam masyarakat jin setakat yang saya tahu, kitab yang saya pelajari, tak ada rasuah. Tak ada. Hanya saja syaitan ini suruh manusia supaya sesat, bunuh anaknya, dan juga rasuah contohnya. Itu pun kita tak boleh ikut. Sebab itu suruhan syaitan kan, walaupun mereka tak buat. Apatah lagi perbuatan yang syaitan buat. Lagilah tak boleh. Syaitan sendiri pun tak tergamak nak bunuh anak dia sendiri. Tanya syaitan bila jumpa. Tak, kalau tak percaya lah, manalah tahu. Mana tahu ada yang membela tuyul ke. Tak ada dalam syaitan. Mana ada rasuah dalam syaitan? Suruh ada Adam rasuah. Arahan syaitan yang syaitan buat itu pun kita tak boleh ikut. Apatah lagi yang syaitan buat. Min amali syaitan. Weh, tahap kekejian dia jemaah sekalian, luar biasa. Judi itu ada dalam masyarakat syaitan. Ada rupa-rupanya. Sebah patung, memang adalah. Tenung nasib, itu memang sunnah hidup dia. Sunnah hidup syaitan kan tenung nasib. Meramal orang itu, meramal ini, ramalan macam-macam tu. Itu nanti adalah dosa yang lain tu. Tenung nasib, ramalan-ramalan tu bukan ramalan cuaca terkecuali. Terkecuali ramalan cuaca. Ini yang ramalan nasib, ramalan ini melalui macam-macam lah. Tanggal lahir, tarikh lahir, hari lahir. Apa lagi? Ini apa depan ini? Apa kan namanya? Ini tengok tatap ni ke? Tapak tangan dia ke? Tengok letak tai lalat dia kat mana? Wah. Awak ni memang nak miaga apa pun akan untung. Apa sebab? Tai lalat. Kalau tai lalat awak ni just sikit, memang ong. Macam mana nak mengalihkan tai lalat? Betul-betul. Itu setan. Jadi perbuatan setan. Jadi maksudnya begini. Kalau orang katalah memakai ala barat, kalau kata seseorang tu suka memakai ala barat, dikatakan apa ya? Kalau orang suka berpakaian ala barat, ala orang barat, orang itu dikatakan apa bahasa nice bahasa Melayu? Kebarat-baratan. Kebarat-baratan namanya. Ya. Ya, patutlah kalau orang yang melakukan, mengamalkan judi, maknanya tak, judi tadi amalan setan. Ingat, judi itu perbuatan setan. Pakaian macam ini, yakni pakaian ala orang barat. Bila orang suka pakaian ala macam ini dianggap ke barat-baratan. Mana bila orang judi, mana orang ke setanan. Sebab itu jadi bukan manusia lagi. Dia lebih kecenderung pada wajah hakikat kesetanannya sebenarnya lebih tersirat daripada kemanusiaannya. Begitulah maksudnya. So jijik sekali. Sangat jijik. Walaupun mungkin penampilannya zahirnya masih manusia, begitulah. Zahirnya masih manusia, makanannya masih manusia, tetapi jiwanya sebenarnya sudah lebih cenderung kepada syaitan. Itu maksud min amalis syaitan. Jangan buat macam ini bukan budaya kita, ini budaya orang barat. Jangan buat ini budaya orang kafir. Orang yang suka melakukan perbuatan yang biasa dilakukan oleh orang kafir pun kita dilarang. Jangan, itu nampak ke kafir-kafiran kan. Apatah lagi judi, perbuatan syaitan. Karena keduanya melakukan
perbuatan yang khas bagi ini. Jadi min amalis syaitan. Yang ketiga, perintah Allah untuk berhenti melakukannya dan menjadikan keuntungan yang sangat besar ke bagian duniawi dan ukhrawi. Itu sifat yang ketiga. La'allakum tuflihun. Allah telah menjanjikan keuntungan, kebahagiaan yang besar bagi sesiapa yang meninggalkannya. Keuntungan itu yakni keuntungan duniawi dan ukhrawi. Falahun la'allakum tuflihun. Tuflihun itu kejayaan duniawi dan ukhrawi. Al-falah dalam azan itulah hayya 'alal falah. Falah itu maknanya berjaya dunia dan berjaya akhirat. Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Syaratnya tidak dibubuh sabdu. Kalau ada sabdu, hayya 'alal falah. Sabdu kan bahasa Melayu. Sabdu. Kalau hayya 'alal falah maknanya petani. Farmer tu bahasa Arabnya fallahun. Jadi kalau hayya 'alal fallah, yum semua jadi petani, dilarang jadi menteri. Konon nak fasihkan bahasa Arab malah salah. Dahulu ada salah satu masjid di Perak lah, di Perak, hari Jumaat. Saya tak ingat, tapi kawasan area apa namanya, Lumut lah, area Lumut, dan sebelum Lumut tu area Manjung, apa lagi sebelum Manjung tu, Setiawan, kat situ lah, saya lupa, saya tak ingat. Biasanya bila Pak Khatib Jumaat nak naik mimbar ni kena dipersilakan, dan kebanyakan masjid di Malaysia mempersilakan khatib naik mimbar. Khatib tu selagi belum dipersilakan tak mau naik. Itu masalah pula. Jadi kena ada MC dia, MC Pak Bela. Kena bisa sama ada baca salawat atau baca apa, bisa baru nanti naik. Jadi naik. Satu di antara dibaca, fa idza su'idal khatibu 'alal minbar fala yatakallamanna wa may yatakallam faqad lagha faman lagha fala jum'atalah. Apabila si khatib naik ke minbar, jangan sekali-kali di antara kamu berkata-kata. Sesiapa yang berkata-kata maka dia telah lagha. Siapa yang lagha tak ada Jumaat. Fa idza su'idal khatib. Khatib itu maknanya tuan khatib, penyampai khutbah. Karena mungkin tak faham bahasa Arab, dikata fa idza su'idal khatibu 'alal minbar. Rutbat sama, khataba. Khataba. Kalau baca khatib itu maknanya yang hendak menyampaikan khutbah. Kalau khatib itu maknanya yang hendak meminang. Jadi si Bilal ini, apabila tuan yang hendak meminang naik minbar, jangan berkata-kata. Yang tahu bahasa Arab ya senyum aja lah. Macam mana Pak Bilal? Siapa yang nak pinang siapa? Fa idza su'idal khatibu 'alal minbar, bukan fa idza su'idal khatibu 'alal minbar. Bahasa Arab itu panjang pendek kena betul ya. Kalau baca pendek letaknya tak betul, makna lari. Itu baca Quran yang paling mustahak sekali, makhraj kena betul. Yang kedua, panjang pendek mat asli dengan yang bukan mat, itu kena betul. Kalau panjang 6 jadi 4, 4 jadi 6, 4 2, itu insya-Allah tidak mengubah makna. Tapi 2 jadi 1, 1 jadi 2, itu makna bertukar. Kan? Mesti ditukar. Kalau bala, ba banyak panjang, bala. Ba 2 harakat, bala. Dengan bala. Lain kan? Bala. Bala dengan bala. Lain makna dia. Bala yablu maknanya menguji. Bala yabulu kencing. Tak semena-mena maksudnya apabila Allah hendak menguji kamu karena bacanya salah. Apabila Allah hendak, mana Allah nak mengencingi kamu? So hati-hati. Itu je pentingnya. Ya memang begitulah, mana yang dipanjang bunyi rutbah macam sama, hanya panjang pendek aja berbeza. Jadi
tuflihun, falah. Ini janji Allah. Jadi tadi disebut perkara-perkara yang menimbulkan rasa takut. Apa tidaknya? Rijsun, takut. Amali syaitan, takut. Namanya tarhib. Selepas Allah bagi kita tarhib supaya kita jauhi, Allah tarik semula kita. La'allakum tuflihun. Mungkin kita akan tanya, ya Allah, bila kami tinggalkan apa ya Allah, manfaatnya? Apa keuntungan kami ya Allah? La'allakum tuflihun. Kamu dapat falah. Allah tarik balik. Kamu dapat falah. Itu namanya targhib. Begitulah cara Allah menyampaikan ayatnya kepada jiwa hambanya. Timbulkan jauh tarik balik. Jadi orang yang menghayati bacaan Al-Quran dengan penuh khusyuk, insya-Allah jiwanya begitu. Tiba-tiba takut menjadi kecil, kemudian balik. Syaratnya membaca tadi dihayati. Kalau baca tanpa penghayatan, sama je. Dekat pun tidak, jauh pun tidak. Ya. Aduh, dah khatam 30 juzuk sepanjang Ramadan. You rasa dekat tak masa baca? Tak ada. Jauh? Tak ada. Sama. Ya, tolong ditingkatkanlah. Yang keempat, setelah Allah jelaskan hakikat perjudian, maisir, lalu Allah terangkan lagi niat busuk. Niat busuk syaitan di sebalik judi itu. Judi perbuatan syaitan. Lalu apa yang syaitan ia sangat manusia mengikuti perbuatannya? Tentu syaitan punya niat yang busuk sekali. Niat busuk itu dinyatakan oleh Allah dalam ayat ini, yakni yang pertama, merusak ukhuwah sesama muslim. Merusak ukhuwah sesama muslim. Ukhuwah persaudaraan. Mana ayat yang menyatakan bahawa syaitan punya niat busuk nak merusak ukhuwah muslim? Ya, karena Allah sebutkan hanya saja syaitan menghendaki permusuhan dan kebencian di antara kamu dengan sebab arak dan judi. Bila dah berlaku permusuhan dan kebencian, bukankah ukhuwah ini jadi hancur? Ya, permusuhan, timbul permusuhan, kebencian, pergaduhan sesama muslim oleh sebab judi yang akhirnya akan menghilangkan iman daripada mereka. Karena kita belum, Nabi pernah bersabda, kita belum dikatakan sebagai orang mukmin sebelum kita saling mencintai sesama saudara muslim. Saling mencintai sesama muslim ini syarat kesempurnaan iman. Bila saling mencintai sudah tidak ada, bertukar menjadi saling benci, ya maknanya iman tak ada lah. Ini niat busuk syaitan, menghancurkan ukhuwah. Walaupun sedia maklum, syaitan tidak hanya berjaya menghancurkan ukhuwah sesama muslim melalui judi. Sebab pada zaman Nabi, mungkin judi dan arak lah yang boleh menghancurkan ukhuwah. Sekarang banyak, bukan melalui judi saja. Ya, hanya melalui mungkin pilihan EJK surau, itu pun sudah renggang. Kan? Baru pemilihan EJK surau, bukan besar sangat, surau. Bukan Masjidil Haram. Yang kadang jumlah EJK dia jauh lebih ramai daripada jumlah jemaah. Disenaraikan 25 yang terpilih untuk memegang jawatan EJK surau yang baru. Jamaah dia rawatib tak pun sampai 15 orang. Jadi ya begitulah tanda dia. Jumlah nasah Al-Quran di setiap surau dan masjid berganda-ganda jumlahnya lebih banyak daripada jamaahnya. Itu dah biasa lah. Jadi sekarang pada zaman Nabi tak ada permusuhan, tidak berlaku di masjid karena pemilihan EJK, tak berlaku. Pada zaman Nabi tidak berlaku permusuhan antara sesama muslim karena rebutan kuasa, tidak ada. Tidak ada. Sebab itu setan nak cari akal, cari cara lain. Macam mana nak menghancurkan persaudaraan sesama muslim ini? Melalui pemilihan EJK mereka tak ada. Melalui perbedaan fahaman politik tidak wujud pada zaman Nabi.
Melalui perniagaan, semuanya takut jujur-jujur belaka. Melalui apa agaknya? Ya judi lah, sebab itu diingatkan. Subhanallah. Sebab itu orang Islam waktu itu intahaina. Dan yang seterusnya dinyatakan dalam ayat tadi, bahwa judi adalah merupakan sarana. Apa sarana? Bahasa Melayunya? Sarana ini bahasa Arab. Cara ya. Cara ke jalan sarana. Sarana dan prasarana. Kan? Karena kita mesti mengadakan infrastruktur. Itu maknanya prasarana lah tu, sarana lah tu. Kan? Ya, sifat berikutnya bahwa judi adalah sarana syaitoniah. Nah, ini Melayu campur Arab. Sarana syaitoniah. Biar lain sikit bahasa dia. Sarana syaitoniah. Cara jalan syaitan, begitulah, yang diciptakan oleh syaitan untuk melupakan kita, untuk menjadikan kita lupa daripada zikrullah dan salat. Kan begitu ya dalam ayat tadi, wa yasuddakum an dzikrillah wa anis salat. Karena setan hendak menghalang kamu daripada zikrullah dan salat. Jadi sarana syaitannya ini dijadikan oleh syaitan untuk menjadikan kita lupa zikrullah dan salat. Padahal jamaah sekalian, salat, zikrullah dan salat itu adalah inti kekuatan kita, kelezatan rohani kita, kebahagiaan jiwa kita dengan zikrullah. Jaranglah orang banyak tengah asik di meja judi umpamanya, main judi sedang subhanallah. Kau teruskan kan, dah kalah banyak ni, subhanallah. Atau sedang solat, sedang judi, sedang mabuk, sedang kejap. Apa kata kita riad dahulu, kita sembahyang dahulu jamaah. Sebab dia dah masuk waktu, elok kita sembahyang dahulu. Sembahyang jam itu, kemudian sambung balik. Jangan, tak ada lah. Yang ada mengamuk. Solat dan zikrullah dan solat ini, masya Allah, ini adalah inti kekuatan kita. Ini adalah kelezatan rohani kita, kebahagiaan hati nurani kita. Bila ini sudah tak dapat kita capai karena terhalang, dihalang oleh syaitan dengan sarana syaitoniah yang berupa judi, lalu ada apalah lagi yang baki yang tinggal dalam kehidupan ini? Tidak ada lagi yang tinggal dalam kehidupan bila ini lehkan. Itu beberapa sifat-sifat buruk yang Allah jelaskan dalam dua ayat firman-Nya ini, berkaitan dengan 4 perkara yang ditegah. Dalam hal ini termasuk judi yang menjadi pembicaraan kita. Dan setelah Allah jelaskan madarat-madaratnya dan juga ganjaran-ganjaran yang Allah sediakan bagi mereka yang bersedia meninggalkannya, Allah tutup ayat tadi dengan bahasa yang masya Allah. Fahal antum muntahun. Dalam bahasa Arab yang masukkan, hal antum muntahun ini sebenarnya jumlah dipanggil jumlah insya'iyah. Dalam bahasa Arab dipanggil jumlah insya'iyah. Kalimah istifhamiyah, bentuk bertanya. Kalimah pertanyaan namanya jumlah insya'iyah, tapi maksudnya amar. Ini pelik. Bertanya tetapi maksudnya suruhan. Biasanya bila kalimat pertanyaan, tujuan dia nak tahulah. Namanya bertanya, mesti nak tahu. Allah bertanya, bukan nak tahu. Allah bertanya, tapi nak suruh. Ini dalam bahasa Arab ada Quran ni. Tidak semua pertanyaan dalam Al-Quran ni kerana Allah nak tahu. Ada kalanya Allah bertanya kerana nak bagi tahu. Sedangkan biasanya bila bertanya nak tahu, bukan nak bagi tahu. Tapi Allah bertanya nak bagi tahu. Allah tanya bukan nak bagi tahu, bukan nak tahu, tapi Allah bertanya tapi nak suruh. Contoh ayat ini, hal antum muntahun, terjemahan biasa, adakah kamu orang-orang yang mau berhenti selepas aku jelaskan keburukan-keburukan judi dan kebaikannya bila kamu meninggalkan seperti ini, adakah kamu semua mau berhenti? Kan sepatutnya dijawab ya, kan begitu kan, atau tidak begitu.
Tapi ini bukan pertanyaan yang perlu jawapan iya ataupun tidak. Ayat ini maksudnya, hal antum mana? Intahu. Berhentilah, benar. Sudahlah, enough is enough. Jangan, maknanya itu yang saya katakan awal tadi. Bila dah larangan, sudah, berhenti, cukup. Jika sahabat waktu itu kata, ya Allah, boleh tak ini engkau kuat kuasakan seminggu lagi? Tak boleh, sekarang. Nih. Jangan minta dikuat kuasakan lambat. Tidak ada penangguhan bab larangan Allah. Perintah mungkin boleh ditangguh. Contoh, ya Allah, engkau suruh kami haji, tapi hamba ini tak mampu. Ada boleh cukuplah untuk pergi haji. Masalahnya ada tanggungan hutang dan orang yang bagi pinjaman ini dah tak nak bagi tempoh. Allah kata, tak apalah wahai hambaku, bayar je lah hutang kamu dahulu. Yang pergi haji itu kemudian. Boleh tangguh. Seorang doktor umpamanya sedang buat operation, major operation pada pesakit dia. Semua tubuh badan dibelah jadi dua tu, mana major operation tu. Mulai pada muka ke maknanya mungkin berjam-jam ini. Sekian orang doktor start daripada pukul 10 pagi. Ini mungkin pukul 6 petang tak lebih ini. Walaupun dia namanya major operation kan. Dah masuk waktu zuhur, belum siap, belum baru nak ini. Kan? Masuk waktu asar, lagi belum ni. Seorang doktor kan solat itu wajib. Doktor pun bingung macam mana ni. Ini solat zuhur ni kena dah nak habis ni. Kan aku kena tinggal ni sebab solat itu tiang agama. Tapi kalau aku tinggal qalu, sembahyang nanti bukan jadi sembahyang zuhur, sembahyangnya tak ada rukuk dan sujud. Yalah, kalau tinggal akhirnya tak jadi sembahyang zuhur, akhirnya jadi sembahyang tak ada rukuk, tak ada sujud, sembahyang jenazah kan. Tak boleh macam mana nak teruskan ke nak? Allah kata tak apa, teruskan, ini nyawa, teruskan dan nanti kamu boleh jamak. Tak apa, tangguh. Tengok bagaimana murahnya agama. Wus'ah dalam bahasa Arabnya, taisir dalam bahasa Al-Qurannya. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menghendaki kemudahan dan Allah tak menghendaki. Ini dalam masalah perintah macam tu. Tapi bab larangannya mas sekalian, ini tak ada yang ya Allah, hamba ni tengah ketagih ni, boleh tak minta tempoh? Mana boleh. Sebab itu bila neraka dalam lain je, sifat neraka, sifat surga ni lain. Neraka ni digambarkan dalam Al-Quran, walaupun secara tak langsung, tempat yang mempunyai secara tak langsung, ini gambaran secara tak langsung, tempat yang punya graviti yang luar biasa dahsyatnya, mempunyai graviti yang sangat dahsyat, sehingga siapa saja yang menjadi penghuninya akan ditarik, disedutnya dengan kekuatan yang maha dahsyat. Apabila ahli neraka masih berada jauh daripada neraka, neraka pun sudah meraung-raung, mengaum-ngaum macam ganas lah, dan akan sedut luar biasa, sehingga sulit sekali hendak melepaskan diri bagi siapa yang jadi penghuninya. Allah gambarkan, sesiapa faman zuhziha anin nar, zahzaha yuzihu tu maknanya menarik dengan kuat atau menjarakkan sesuatu dari sesuatu dengan pantas. Contohnya mas kan, bila kita tersentuh lah, tangan kita masih sehat, kemudian tersentuh umpamanya microwave ke awan ke yang sedang panas lah menyentuh, agaknya kita menariknya perlahan atau macam tu. Atau mungkin panas pula. Agak-agak macam mana kita mesti pasti kita berusaha menjarakkan tangan kita daripada awan yang panas berdentum tadi sepantas yang boleh, secepat yang boleh. Dan walaupun jarak antara tangan kita dengannya baru 1 inci pun, insya-Allah kita dah tak rasa panas, dah selamatlah, tak melecur lah, walaupun dah 1 inci. Kalau dah 1 meter, lagilah selamat. Neraka begitu dibayangkan. Zuhziha. Zuh itu kena kuat menarik tu. Karena neraka mempunyai daya tarikan yang sangat dahsyat. Itu sebabnya
amalan-amalan larangan Allah wajib tinggalkan serentak tu. Tak boleh tangguh-tangguh tu kerana macam tu. Kamu tak boleh, ini tangan dah lama melecur macam tu. Itu apa tu? Awan panas. Panas. Kenapa you tak tarik? Tak apalah, nak rasa dulu panas. Rasa puas kan tarik lah. Macam mana? Zuh. Siapa yang menyuruhnya? Bukan agama yang menyuruh, tengok. Kan? Allah sendiri dah bagi watak pada jiwa kita. Mesti macam tu. Apa saya yang memadorkan kita? Pasti kita akan berusaha sekuat tenaga untuk menjauhkan diri sekuat sebelumnya. Ketika itu juga tak boleh tahan lama-lama. Bila rasa-rasa putus pula. Aduh. Fahami betul-betul. Ada ayat menyatakan faman zuhziha anin nar. Siapa yang zahzahu maknanya menarik atau menjarakkan sesuatu dari sesuatu dengan pantas. Macam kita tak boleh lama. Itu maknanya karena dosa itu menyebabkan orang masuk neraka, maka bila Allah kata jangan, ia kena masa itu juga. Tak boleh lama-lama duduk situ. Tapi masuk surga, macam mana Allah kata seeloknya kamu masuk surga ini pantas. Tapi kami tak boleh pantas ya Allah. Tak apalah ya, ikut kadar kemampuan kamu lah. Tapi kamu mesti bergerak. Itu kalau untuk surga. Dia lain, kaidah dia lain dalam kalimat yang digunakan oleh Al-Quran. Jadi mudah-mudahanlah kita dapat memahaminya dengan baik. Dan itu sebenarnya kajian Al-Quran ya. Itu kaitannya dengan bahasa Al-Quran yang tidak mungkin saya menjelaskannya di sini ya. Dia anggap saja sudah dijelaskan, itu aja lah. Anggap saja sudah disampaikan. Mudah-mudahan satu ayat ini dapat difahami sebelum kita jelaskan nanti keterangan selanjutnya berkaitan dengan Al-Maisir atau Al-Qimar ini. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada segala musibah. Allah beri kekuatan kita untuk memanfaatkan segala nikmat sesuai dengan kehendaknya. Allahumma amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa salihati. Tawassaw.